Mon frère, ma sœur bien-aimée dans le Seigneur, prends une grande respiration, ferme les yeux un instant si tu le peux, et laisse ces mots descendre lentement dans ton cœur. Ce matin n'est pas un matin comme les autres. Tu t'es réveillé avec ce petit vide intérieur, cette petite fatigue de l'âme, cette petite voix qui murmure, est-ce que Dieu est vraiment là? Est-ce que je peux encore lui faire confiance? Est-ce que ma foi tient encore le coup? Peut-être que les réponses tardent. Peut-être que les prières semblent rebondir sur le plafond. Peut-être que les promesses que tu as reçues semblent lointaines, presque irréelles. Peut-être que tu as vu des choses qui ont ébranlé ta confiance, une déception, une trahison, une attente prolongée, une porte qui se ferme, une maladie qui persiste, une situation qui ne bouge pas. Et maintenant, ton cœur se demande, Seigneur, où es-tu? Pourquoi est-ce si long? Est-ce que je peux encore compter sur toi? Écoute-moi bien, Dieu te voit. Il entend ce murmure dans ton âme. Il connaît cette fatigue de la foi. Il sait que croire quand on voit est facile, mais croire quand on ne voit rien, c'est là que la foi devient précieuse. Et ce matin, il t'envoie une parole précise, une parole qui va raviver ta flamme intérieure. Nous allons entrer ensemble dans le psaume 121. Ce psaume est un chant de confiance, un chant de pèlerin, un chant pour ceux qui marchent dans le désert et qui lèvent les yeux vers les montagnes en se demandant « D'où me viendra le secours ?» Le psaume 121 commence par cette question que ton cœur pose peut-être en ce moment même. J'élève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Et la réponse arrive immédiatement, puissante, assurée. Mon secours vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Quelle déclaration! Ce n'est pas un secours qui vient d'un homme, d'une circonstance, d'un miracle visible. C'est un secours qui vient de l'Éternel, le Créateur de tout ce qui existe. Celui qui a fait les montagnes vers lesquelles tu lèves les yeux est celui qui te garde. Celui qui a créé les cieux et la terre ne dort pas, ne s'assoupit pas, ne se lasse pas de toi. Versets 3 à 4. Il ne permettra pas que ton pied chancelle, celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, celui qui garde Israël ne sommeille ni ne dort. Dieu ne sommeille pas. Dieu ne dort pas. Quand tu dors, il veille. Quand tu doutes, il reste fidèle. Quand tu faiblis, il reste fort. Quand tu chancelles, il affermit tes pas. Il ne permet pas que ton pied chancelle. Il te garde, même quand tu ne le sens pas. Versets 5 à 6. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Le soleil ne te frappera point pendant le jour, ni la lune pendant la nuit. Dieu est ton ombre. Il est à ta main droite. Il te couvre du soleil brûlant de la journée, les épreuves visibles, les pressions du monde. Il te couvre de la lune de la nuit, les peurs cachées, les doutes dans le silence. Il te protège jour et nuit. Il ne te laisse jamais exposé. Versets 7 à 8. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton entrée et ta sortie, dès maintenant et à toujours. Dieu garde ton âme. Il garde ton entrée, tes débuts, tes nouveaux chapitres. Il garde ta sortie, tes fins, tes transitions. Il te garde dès maintenant et à toujours. Pas pour un moment. Pas pour une saison. À toujours. Ce psaume est un cri de confiance absolue. Il n'y a pas de « si ». Il n'y a pas de condition. Il n'y a que des affirmations, l'Éternel te gardera. Il ne sommeillera point. Il te gardera de tout mal. Il gardera ton âme, dès maintenant et à toujours. Et c'est exactement ce que Dieu veut te dire ce matin. Relève la tête. Lève les yeux vers les montagnes. Ton secours vient de moi. Je ne dors pas. Je ne me lasse pas. Je te garde. Je te protège. Je te conduis. Je te fortifie. Ta foi n'est pas finie. Ta confiance n'est pas brisée. Je suis là. Si ce message te parle déjà, si tu sens que Dieu t'adresse ces mots personnellement, fais une chose tout de suite. Écris dans les commentaires cette phrase simple et puissante. Seigneur, je relève les yeux vers toi, mon secours vient de l'Éternel. Écris-la. Déclare-la. Laisse-la comme un sceau sur ton cœur et sur cette vidéo. Le Saint-Esprit voit ce que tu écris. Il honore cette déclaration de foi. Abonne-toi aussi à la chaîne si ce n'est pas déjà fait, active la cloche pour ne manquer aucun réveil spirituel du matin, aime cette vidéo pour qu'elle touche plus de cœurs qui doutent ou qui sont fatigués dans leur foi, et partage-la à quelqu'un qui a besoin d'entendre que Dieu ne sommeille pas. Maintenant,
Pose tout ce qui te distrait, ouvre grand ton cœur, et prions ensemble. Le Saint-Esprit est ici. Il veut raviver ta foi. Il veut restaurer ta confiance. Il veut te faire lever les yeux vers les montagnes et voir que ton secours vient de l'Éternel. Père éternel, Dieu de toute fidélité et de toute puissance, je viens devant toi au nom de Jésus-Christ avec un cœur qui a besoin d'être fortifié. Je viens avec mes doutes, mes questions, mes fatigues intérieures, mes attentes prolongées. Je viens te dire, j'élève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Et je veux entendre ta réponse, ton secours vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Seigneur, tu ne sommeilles pas. Tu ne dors pas. Tu ne te lasses pas de moi. Tu ne te fatigues pas de mes questions. Tu ne t'agaces pas de mes doutes. Tu me gardes. Tu affermis mes pas. Tu protèges mon âme. Tu es mon ombre à ma main droite. Tu me gardes du soleil brûlant de la journée et de la lune froide de la nuit. Tu me gardes de tout mal. Tu me gardes dès maintenant et à toujours. Je te confie ma foi fatiguée. Je te confie mes moments où je doute de ta présence. Je te confie mes moments où je me dis, est-ce que Dieu m'a oublié? Est-ce que Dieu m'entend encore? Est-ce que Dieu va vraiment agir? Je te confie ces pensées qui veulent me faire baisser les yeux au lieu de les lever vers toi. Seigneur, relève ma tête. Relève mes yeux. Fais-moi voir que mon secours vient de toi. Ravive ma foi comme un feu qui couvait sous la cendre. Restaure ma confiance comme un arbre qui reprend racine après l'hiver. Donne-moi la force de croire même quand je ne vois rien. Donne-moi la force de louer même quand je ne comprends pas. Donne-moi la force d'attendre sans murmurer. Donne-moi la force de marcher sans chanceler. Je refuse de laisser le doute me définir. Je refuse de laisser l'attente me décourager. Je refuse de laisser les circonstances me faire baisser les yeux. Je choisis de lever les yeux vers les montagnes. Je choisis de déclarer, mon secours vient de l'Éternel. Je choisis de te faire confiance, même dans le silence. Je choisis de te louer, même avant la réponse. Je choisis de te confier ma foi, mon cœur, ma journée. Seigneur, garde mon âme aujourd'hui. Garde mes pensées. Garde mes paroles. Garde mes décisions. Garde mes relations. Garde mon foyer. Garde mon travail. Garde mes projets. Garde-moi de tout mal. Garde-moi de toute attaque invisible. Garde-moi de toute pensée qui veut me décourager. Garde-moi de toute tentation qui veut me faire douter. Je te demande la paix intérieure. Une paix qui ne dépend pas de ce que je vois. Une paix qui ne dépend pas de ce que j'entends. Une paix qui descend comme une rosée sur mon âme fatiguée. Une paix qui me permet de dormir en confiance ce soir. Une paix qui me permet de me lever demain avec espérance. Je te demande la force intérieure. La force de croire quand tout semble contre moi. La force de persévérer quand les réponses tardent. La force de louer quand je ne comprends pas. La force de marcher droit même quand le chemin est difficile. Je te demande la sagesse. La sagesse pour discerner ta voix au milieu du bruit. La sagesse pour savoir quand attendre et quand agir. La sagesse pour garder mon cœur droit au milieu des épreuves. Je te demande la joie. Une joie qui ne dépend pas des circonstances. Une joie qui monte du dedans. Une joie qui me rappelle que tu es bon, même quand la vie est dure. Je te confie aussi tous ceux qui prient avec moi en ce moment. Seigneur, visite chacun d'eux personnellement. Là où la foi est faible, fortifie-la. Là où la confiance est ébranlée, restaure-la. Là où le doute murmure, fais taire la voix. Là où l'attente pèse, donne la patience. Là où le silence semble long, rappelle ta fidélité. Et maintenant, je proclame sur ta vie avec foi et autorité. Le secours vient de l'Éternel. Celui qui a fait les cieux et la terre te garde. Il ne sommeille pas. Il ne dort pas. Il affermit tes pas. Il te protège jour et nuit. Il garde ton âme. Il garde ton entrée et ta sortie. Dès maintenant et à toujours. Tu n'es pas oublié. Tu n'es pas abandonné. Tu n'es pas seul. Ton secours vient de l'Éternel. Tu es toujours là avec moi, et je sais que ton cœur commence à se réchauffer. Tu as senti cette petite étincelle quand nous avons lu ensemble, « Mon secours vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. » Tu as senti que ce n'est pas une phrase poétique, mais une déclaration de guerre contre le doute. Tu as senti que quand tout semble immobile, quand les promesses semblent lointaines, quand les réponses semblent absentes, il y a encore quelqu'un qui ne sommeille pas, qui ne dort pas,
qui veille sur toi jour et nuit. Lève les yeux encore une fois. Regarde ces montagnes. Elles sont hautes, imposantes, parfois intimidantes. Mais le psalmiste ne s'arrête pas à leur hauteur. Il ne s'arrête pas à leur immobilité. Il lève les yeux et il voit au-delà, il voit le créateur de ces montagnes. Il voit celui qui les a posées là d'un mot. Il voit celui qui les fait trembler d'un regard. Il voit celui qui est plus grand que tout ce qui semble insurmontable. Et c'est cela que Dieu veut raviver en toi ce matin. Regardez au-delà de ce que tu vois. Regardez au-delà des montagnes de tes problèmes. Regardez au-delà des montagnes de tes questions. Regardez au-delà des montagnes de tes attentes non réalisées. Regardez vers celui qui a fait les cieux et la terre. Verset 3. Il ne permettra pas que ton pied chancelle, celui qui te garde ne sommeillera point. Ton pied chancelle peut-être en ce moment. Ta foi chancelle peut-être. Ta confiance chancelle peut-être. Tu as l'impression de glisser, de perdre l'équilibre, de ne plus savoir où poser le pied. Mais écoute cette promesse, il ne permettra pas que ton pied chancelle. Pas parce que tu es fort. Pas parce que tu as tout compris. Pas parce que tu mérites d'être gardé. Mais parce que celui qui te garde ne sommeille point. Il ne ferme pas les yeux une seconde. Il ne détourne pas le regard. Il ne s'assoupit pas comme un gardien fatigué. Il est là, vigilant, attentif, présent. Quand tu dors, il veille. Quand tu doutes, il reste fidèle. Quand tu faiblis, il reste fort. Quand tu chancelles, il affermit tes pas. Verset 4. Voici, celui qui garde Israël ne sommeille ni ne dort. Israël ici, c'est le peuple de Dieu. C'est toi. C'est moi. C'est tous ceux qui appartiennent à Dieu par la foi. Celui qui garde Israël ou celui qui garde les siens ne sommeille ni ne dort. Il n'a pas besoin de repos. Il n'a pas besoin de pause. Il n'a pas besoin de recharge. Il est l'Éternel, le Dieu qui ne change pas, qui ne faiblit pas, qui ne se lasse pas. Et si tu te demandes, mais pourquoi je ne le sens pas? Pourquoi je ne vois pas son action? C'est parce que son garde n'est pas toujours visible. Parfois il te garde en te protégeant d'un danger que tu n'as même pas vu venir. Parfois il te garde en te préparant intérieurement pour ce qui arrive. Parfois il te garde en te faisant grandir dans l'attente. Parfois il te garde en silence, mais il te garde. Seigneur, merci parce que tu ne sommeilles ni ne dors. Merci parce que tu veilles sur moi même quand je ne te sens pas. Merci parce que tu affermis mes pas quand je chancelle. Merci parce que tu es mon gardien fidèle, jour et nuit. Verset 5. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Dieu n'est pas seulement un gardien lointain. Il est ton ombre à ta main droite. Il est proche. Il est à côté de toi. Il est là où ta main droite agit, là où tu travailles, là où tu décides, là où tu marches. Il est ton ombre, il te couvre, il te rafraîchit, il te protège du soleil brûlant, il te suit partout où tu vas. Seigneur, sois mon ombre à ma main droite aujourd'hui. Couvre-moi. Rafraîchis-moi. Protège-moi dans mes actions. Protège-moi dans mes décisions. Protège-moi dans mes relations. Protège-moi dans mon travail. Protège-moi dans mes pensées. Sois là, tout près, comme une ombre fidèle. Verset 6. Le soleil ne te frappera point pendant le jour, ni la lune pendant la nuit. Le soleil du jour, les épreuves visibles, les pressions du monde, les critiques ouvertes, les défis concrets. La lune de la nuit, les peurs cachées, les doutes dans le silence, les angoisses nocturnes, les pensées qui tournent quand tout est calme. Dieu te protège des deux. Il te protège dans la lumière du jour comme dans l'obscurité de la nuit. Il te protège quand tout est visible comme quand tout est caché. Il te protège quand tu es actif comme quand tu es au repos. Seigneur, protège-moi du soleil brûlant de la journée. Protège-moi des pressions, des critiques, des défis qui me frappent en plein jour. Protège-moi de la lune froide de la nuit. Protège-moi des peurs qui viennent dans le silence, des doutes qui montent quand je suis seul, des angoisses qui m'empêchent de dormir. Verset 7. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. Il te gardera de tout mal. Pas de tout inconfort. Pas de toute épreuve. Pas de toute difficulté. Mais de tout mal. De tout ce qui pourrait détruire ton âme. De tout ce qui pourrait te séparer de lui. De tout ce qui pourrait te faire perdre ta foi, ta paix, ta confiance. Il garde ton âme.
Ton âme, c'est ce qu'il y a de plus précieux en toi. Ton âme, c'est ce qui vit éternellement. Ton âme, c'est ce qui porte sa présence. Et Dieu dit, je garde ton âme. Seigneur, garde mon âme aujourd'hui. Garde-la de tout mal. Garde-la de tout ce qui veut la détruire. Garde-la de tout ce qui veut la séparer de toi. Garde-la de tout doute qui veut l'étouffer. Garde-la de toute peur qui veut la paralyser. Garde-la de toute amertume qui veut l'empoisonner. Verset 8. L'Éternel gardera ton entrée et ta sortie, dès maintenant et à toujours. Il garde ton entrée, tes nouveaux débuts, tes nouveaux chapitres, tes nouveaux projets, tes nouveaux jours. Il garde ta sortie, tes fins, tes transitions, tes départs, tes moments de passage. Il te garde dès maintenant, dès ce matin, et à toujours pour l'éternité. Seigneur, garde mon entrée aujourd'hui, garde ce nouveau jour, garde mes premiers pas, garde mes premières décisions. Garde ma sortie ce soir, garde mon repos, garde mon sommeil, garde mes pensées de la nuit. Garde-moi dès maintenant. Garde-moi à toujours. Et si tu sens que ta foi est faible, que ta confiance tremble, que ton cœur doute, je veux que tu fasses quelque chose tout de suite. Écris dans les commentaires cette phrase simple et puissante. Seigneur, je relève les yeux vers toi, mon secours vient de l'Éternel. Écris-la encore si tu l'as déjà fait. Écris-la comme une déclaration. Écris-la comme un acte de foi. Écris-la pour sceller cette vérité dans ton cœur. Aime cette vidéo si elle touche ton âme. Partage-la avec quelqu'un qui a besoin de relever les yeux vers les montagnes aujourd'hui. Et reste avec moi, nous allons entrer dans la prière guidée longue. Le Saint-Esprit est là pour raviver ta foi, restaurer ta confiance, et te faire marcher avec assurance. Tu es toujours là, et je sens que quelque chose bouge déjà dans ton cœur. Tu as levé les yeux vers les montagnes. Tu as déclaré que ton secours vient de l'Éternel. Tu as entendu que celui qui garde Israël ne sommeille ni ne dort. Tu as senti cette petite paix commencer à descendre, comme une rosée légère sur une âme fatiguée. Tu as compris que Dieu n'est pas loin, qu'il n'est pas distrait, qu'il n'est pas occupé ailleurs. Il est ton gardien. Il est ton ombre à ta main droite. Il te couvre jour et nuit. Il garde ton âme. Il garde ton entrée et ta sortie. Dès maintenant et à toujours. Laisse cette vérité descendre encore plus profondément. Dieu ne te garde pas seulement physiquement. Il te garde intérieurement. Il garde ton cœur contre le doute qui veut l'envahir. Il garde ton esprit contre les pensées qui veulent te faire baisser les yeux. Il garde ta foi contre l'usure du temps. Il garde ta confiance contre les vents contraires de la vie. Il garde ton espérance contre les nuits longues et les silences pesants. Verset 7. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. Tout mal. Pas seulement le mal visible, les accidents, les maladies, les dangers extérieurs. Mais aussi le mal invisible, le doute qui ronge, la peur qui paralyse, l'amertume qui empoisonne, le découragement qui étouffe, la colère qui durcit, la résignation qui endort. Dieu garde ton âme de tout cela. Il met une garde autour de ce qui est le plus précieux en toi, ton âme, ton esprit, ton cœur, ta foi. Seigneur, garde mon âme aujourd'hui. Garde-la de tout mal. Garde-la de tout ce qui veut la détruire de l'intérieur. Garde-la de tout doute qui veut la faire vaciller. Garde-la de toute peur qui veut la faire trembler. Garde-la de toute pensée qui veut la faire baisser les yeux. Garde-la de toute amertume qui veut l'endurcir. Garde-la de toute résignation qui veut l'endormir. Garde-la comme la prunelle de ton œil. Verset 8. L'Éternel gardera ton entrée et ta sortie, dès maintenant et à toujours. Ton entrée, ce matin, ce nouveau jour, ce nouveau chapitre, ces nouveaux projets, ces nouvelles décisions. Ta sortie, ce soir, ton repos, ton sommeil, tes réflexions de fin de journée, tes transitions vers demain. Dieu garde les deux. Il garde le commencement et la fin. Il garde ce qui commence et ce qui se termine. Il garde ce qui arrive et ce qui part. Il te garde dès maintenant, dès cette minute. Et à toujours pour l'éternité. Seigneur, garde mon entrée ce matin. Garde mes premiers pas. Garde mes premières pensées. Garde mes premières paroles. Garde mes premières décisions. Garde mon entrée dans cette journée. Garde ma sortie ce soir. Garde mon repos. Garde mon sommeil. Garde mes rêves. Garde mes réflexions. Garde ma transition vers demain. Garde-moi dès maintenant. Garde-moi à toujours.
Et si ton cœur tremble encore un peu, si ta foi semble fragile, si ta confiance semble usée, je veux que tu fasses quelque chose tout de suite. Écris dans les commentaires cette phrase simple et puissante. Seigneur, garde mon âme, mon secours vient de toi. Écris-la. Déclare-la. Laisse-la comme un cri de foi. Laisse-la comme un acte de confiance. Laisse-la comme un sceau sur cette vidéo et sur ton cœur. Le Saint-Esprit voit ce que tu écris. Il honore cette déclaration. Si tu as déjà écrit la première phrase, écris celle-ci aussi. Écris plusieurs fois si ton cœur le pousse. Chaque fois que tu écris, tu affirmes, tu déclares, tu prophétises. Et la foi vient par ce que tu entends, mais aussi par ce que tu déclares. Aime cette vidéo si elle te parle. Partage-la avec quelqu'un dont la foi chancelle, quelqu'un qui a besoin de relever les yeux vers les montagnes. Et reste avec moi, nous allons plonger encore plus profondément dans la prière. Le Saint-Esprit veut faire plus que te consoler, il veut te fortifier, te stabiliser, te faire marcher avec assurance. Père éternel, Dieu qui ne sommeille ni ne dort, je viens devant toi avec un cœur qui veut être ravivé. Je viens te dire, mon secours vient de toi. Je viens te dire, je relève les yeux vers les montagnes. Je viens te dire, garde mon âme. Seigneur, je te confie ma foi qui tremble. Je te confie mes moments de doute où je me demande si tu es vraiment là. Je te confie mes moments où l'attente me fatigue. Je te confie mes moments où je baisse les yeux parce que les montagnes semblent trop hautes. Je te confie mes moments où je me sens seul dans la nuit. Je te confie mes moments où je me sens oublié. Mais je choisis de croire. Je choisis de te faire confiance. Je choisis de te laisser garder mon âme. Je choisis de te laisser affermir mes pas. Je choisis de te laisser être mon ombre à ma main droite. Je choisis de te laisser me protéger jour et nuit. Je choisis de te laisser garder mon entrée et ma sortie. Dès maintenant et à toujours. Donne-moi la force de lever les yeux quand tout me pousse à les baisser. Donne-moi la force de croire quand je ne vois rien. Donne-moi la force de louer quand je ne comprends pas. Donne-moi la force d'attendre sans murmurer. Donne-moi la force de marcher sans chanceler. Donne-moi la force de rester confiant même dans le silence. Je refuse de laisser le doute me définir. Je refuse de laisser l'attente me décourager. Je refuse de laisser les circonstances me faire baisser les yeux. Je choisis de lever les yeux vers toi. Je choisis de déclarer, mon secours vient de l'Éternel. Je choisis de te faire confiance, même dans l'inconnu. Je choisis de te louer, même avant la réponse. Seigneur, garde mon âme aujourd'hui. Garde-la de tout mal. Garde-la de tout ce qui veut la détruire de l'intérieur. Garde-la de tout doute qui veut l'étouffer. Garde-la de toute peur qui veut la paralyser. Garde-la de toute pensée qui veut la faire baisser les yeux. Garde-la de toute amertume qui veut l'endurcir. Garde-la de toute résignation qui veut l'endormir. Je te demande la paix intérieure. Une paix qui ne dépend pas de ce que je vois. Une paix qui ne dépend pas de ce que j'entends. Une paix qui descend comme une rosée sur mon âme fatiguée. Une paix qui me permet de dormir en confiance ce soir. Une paix qui me permet de me lever demain avec espérance. Je te demande la force intérieure. La force de croire quand tout semble contre moi. La force de persévérer quand les réponses tardent. La force de louer quand je ne comprends pas. La force de marcher droit même quand le chemin est difficile. Je te demande la sagesse. La sagesse pour discerner ta voix au milieu du bruit. La sagesse pour savoir quand attendre et quand agir. La sagesse pour garder mon cœur droit au milieu des épreuves. Je te demande la joie. Une joie qui ne dépend pas des circonstances. Une joie qui monte du dedans. Une joie qui me rappelle que tu es bon, même quand la vie est dure. Je te confie aussi tous ceux qui prient avec moi en ce moment. Seigneur, visite chacun d'eux personnellement. Là où la foi est faible, fortifie-la. Là où la confiance est ébranlée, restaure-la. Là où le doute murmure, fais taire la voix. Là où l'attente pèse, donne la patience. Là où le silence semble long, rappelle ta fidélité. Et maintenant, je proclame sur ta vie avec foi et autorité. Ton secours vient de l'Éternel. Celui qui a fait les cieux et la terre te garde. Il ne sommeille pas. Il ne dort pas. Il affermit tes pas. Il te protège jour et nuit. Il garde ton âme. Il garde ton entrée et ta sortie. Dès maintenant et à toujours. Tu n'es pas oublié. Tu n'es pas abandonné. Tu n'es pas seul. Ton secours vient de l'Éternel.
Tu sens maintenant cette assurance commencer à monter en toi. Tu as levé les yeux vers les montagnes. Tu as déclaré que ton secours vient de l'Éternel. Tu as entendu que celui qui te garde ne sommeille ni ne dort. Tu as senti qu'il est ton ombre à ta main droite, qu'il te couvre jour et nuit, qu'il garde ton âme de tout mal. Tu as compris que sa garde n'est pas limitée à un moment, à une circonstance, à une émotion, elle est dès maintenant et à toujours. Laisse cette vérité s'enraciner encore plus profondément. Dieu ne te garde pas seulement quand tu es fort. Il te garde quand tu es faible. Il ne te garde pas seulement quand tu crois parfaitement. Il te garde quand ta foi tremble. Il ne te garde pas seulement quand tu vois sa main. Il te garde quand tout semble immobile. Il te garde dans le jour quand le soleil brûle, et dans la nuit quand la lune semble froide et distante. Verset 5. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Ton ombre à ta main droite. La main droite, c'est la main de l'action, la main de la force, la main qui tient, qui travaille, qui combat, qui donne. Dieu est là, tout près de ta main droite. Il est là dans tes actions quotidiennes. Il est là dans tes efforts. Il est là dans tes luttes. Il est là dans tes gestes d'amour. Il est là dans tes décisions importantes. Il est là pour te couvrir, pour te rafraîchir, pour te protéger quand la chaleur de la journée te frappe, quand la fatigue te gagne, quand les pressions montent. Seigneur, sois mon ombre à ma main droite aujourd'hui. Couvre mes actions. Rafraîchis mes efforts. Protège mes décisions. Garde mes gestes d'amour. Sois là quand je tends la main pour aider. Sois là quand je tends la main pour recevoir. Sois là quand je dois tenir ferme. Sois là quand je dois lâcher prise. Sois mon ombre fidèle, constante, présente. Verset 6. Le soleil ne te frappera point pendant le jour, ni la lune pendant la nuit. Le soleil du jour, les épreuves visibles, les pressions du monde, les critiques ouvertes, les défis concrets, la chaleur des responsabilités, la fatigue des combats visibles. La lune de la nuit, les peurs cachées, les doutes dans le silence, les angoisses nocturnes, les pensées qui tournent quand tout est calme, les regrets qui reviennent, les questions qui restent sans réponse. Dieu te protège des deux. Il te protège dans la lumière du jour comme dans l'obscurité de la nuit. Il te protège quand tout est visible comme quand tout est caché. Il te protège quand tu es actif comme quand tu es au repos. Seigneur, protège-moi du soleil brûlant de la journée. Protège-moi des pressions qui me frappent en plein jour. Protège-moi des critiques qui me blessent au grand jour. Protège-moi des défis qui me fatiguent visiblement. Protège-moi de la lune froide de la nuit. Protège-moi des peurs qui viennent dans le silence. Protège-moi des doutes qui montent quand je suis seul. Protège-moi des angoisses qui m'empêchent de dormir. Protège-moi des pensées qui tournent sans fin. Protège-moi des regrets qui reviennent dans l'obscurité. Verset 7. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. Il te gardera de tout mal. Pas de tout inconfort. Pas de toute épreuve. Pas de toute difficulté. Mais de tout mal. De tout ce qui pourrait détruire ton âme. De tout ce qui pourrait te séparer de lui. De tout ce qui pourrait te faire perdre ta foi, ta paix, ta confiance. Il garde ton âme. Ton âme, c'est ce qu'il y a de plus précieux en toi. Ton âme, c'est ce qui vit éternellement. Ton âme, c'est ce qui porte sa présence. Et Dieu dit, je garde ton âme. Seigneur, garde mon âme aujourd'hui. Garde-la de tout mal. Garde-la de tout ce qui veut la détruire de l'intérieur. Garde-la de tout doute qui veut l'étouffer. Garde-la de toute peur qui veut la paralyser. Garde-la de toute pensée qui veut la faire baisser les yeux. Garde-la de toute amertume qui veut l'endurcir. Garde-la de toute résignation qui veut l'endormir. Garde-la comme la prunelle de ton œil. Verset 8. L'Éternel gardera ton entrée et ta sortie, dès maintenant et à toujours. Il garde ton entrée, ce matin, ce nouveau jour, ce nouveau chapitre, ces nouveaux projets, ces nouvelles décisions. Il garde ta sortie, ce soir, ton repos, ton sommeil, tes réflexions de fin de journée, tes transitions vers demain. Il te garde dès maintenant, dès cette minute. Et à toujours pour l'éternité. Seigneur, garde mon entrée ce matin. Garde mes premiers pas. Garde mes premières pensées. Garde mes premières paroles. Garde mes premières décisions. Garde mon entrée dans cette journée. Garde ma sortie ce soir. Garde mon repos. Garde mon sommeil. Garde mes rêves.
Garde mes réflexions. Garde ma transition vers demain. Garde-moi dès maintenant. Garde-moi à toujours. Et si ton cœur tremble encore un peu, si ta foi semble fragile, si ta confiance semble usée, je veux que tu fasses quelque chose tout de suite. Écris dans les commentaires cette phrase simple et puissante. Seigneur, garde mon âme, mon secours vient de toi. Écris-la. Déclare-la. Laisse-la comme un cri de foi. Laisse-la comme un acte de confiance. Laisse-la comme un sceau sur cette vidéo et sur ton cœur. Le Saint-Esprit voit ce que tu écris. Il honore cette déclaration. Si tu as déjà écrit les phrases précédentes, écris celle-ci aussi. Écris plusieurs fois si ton cœur le pousse. Chaque fois que tu écris, tu affirmes, tu déclares, tu prophétises. Et la foi vient par ce que tu entends, mais aussi par ce que tu déclares. Aime cette vidéo si elle te parle. Partage-la avec quelqu'un dont la foi chancelle, quelqu'un qui a besoin de relever les yeux vers les montagnes. Et reste avec moi, nous allons entrer dans les proclamations finales et la bénédiction qui va sceller tout cela. Tu es arrivé jusqu'ici, et je sais que ton cœur est déjà plus léger. Tu as levé les yeux vers les montagnes. Tu as déclaré que ton secours vient de l'Éternel. Tu as entendu que celui qui te garde ne sommeille ni ne dort. Tu as senti qu'il est ton ombre à ta main droite, qu'il te couvre jour et nuit. Tu as compris qu'il garde ton âme de tout mal, qu'il garde ton entrée et ta sortie, dès maintenant et à toujours. Tu as senti cette petite flamme de foi se raviver, cette confiance commencer à se redresser, cette paix commencer à s'installer comme une couverture douce sur ton âme fatiguée. Maintenant, reste avec moi jusqu'au bout. Nous allons entrer dans l'adoration, les proclamations finales et la bénédiction qui va sceller tout cela. Le Saint-Esprit est là pour faire plus que te consoler, il veut te fortifier, te stabiliser, te faire marcher avec assurance, te faire terminer cette journée et commencer la suivante avec une foi renouvelée et une confiance inébranlable. Seigneur, nous t'adorons. Nous t'adorons parce que tu es le Créateur des cieux et de la terre. Nous t'adorons parce que tu es le gardien qui ne sommeille ni ne dort. Nous t'adorons parce que tu es l'ombre fidèle à notre main droite. Nous t'adorons parce que tu nous protèges du soleil du jour et de la lune de la nuit. Nous t'adorons parce que tu gardes notre âme de tout mal. Nous t'adorons parce que tu gardes notre entrée et notre sortie. Nous t'adorons parce que ta garde est dès maintenant et à toujours. Nous t'adorons parce que tu es fidèle, même quand nous doutons. Nous t'adorons parce que tu es vrai, même quand les circonstances mentent. Nous t'adorons parce que tu es juste, même quand la vie semble injuste. Nous t'adorons parce que tu es amour, même quand nous nous sentons seuls. Tu es digne de toute louange. Tu es digne de toute adoration. Tu es digne de toute confiance. Tu es digne de toute remise totale. Nous t'adorons parce que tu es le Dieu qui ne change pas. Nous t'adorons parce que tu es le Dieu qui veille. Nous t'adorons parce que tu es le Dieu qui garde. Nous t'adorons parce que tu es le Dieu qui aime. Au nom de Jésus-Christ, je proclame sur ta vie avec foi et autorité spirituelle. Je déclare que ton secours vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Tes yeux sont levés vers les montagnes. Ton cœur n'est plus tourné vers le sol. Ton âme n'est plus écrasée par le poids des circonstances. Ton secours est déjà en route. Ton secours est déjà actif. Ton secours est déjà plus grand que tes montagnes. Je proclame que celui qui te garde ne sommeille ni ne dort. Il veille sur toi en ce moment même. Il veille quand tu doutes. Il veille quand tu faiblis. Il veille quand tu attends. Il veille quand tu dors. Il veille quand tu te lèves. Il ne ferme pas les yeux une seconde. Il ne détourne pas le regard. Il est là, vigilant, attentif, présent. Je proclame que l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Il te couvre dans tes actions. Il te rafraîchit dans tes efforts. Il te protège dans tes décisions. Il est là quand tu tends la main pour aider. Il est là quand tu tends la main pour recevoir. Il est là quand tu dois tenir ferme. Il est là quand tu dois lâcher prise. Il est ton ombre fidèle, constante, présente. Je proclame que le soleil ne te frappera point pendant le jour. Les pressions du monde ne te brûleront pas. Les critiques ouvertes ne te consumeront pas. Les défis concrets ne te dessécheront pas. Les responsabilités ne t'écraseront pas. La fatigue visible ne te vaincra pas. Le Seigneur te couvre du soleil du jour. Je proclame que la lune ne te frappera point pendant la nuit. Les peurs cachées ne te glaceront pas. Les doutes dans le silence ne t'envahiront pas. Les angoisses nocturnes ne te voleront pas ton repos. Les pensées qui tournent ne t'étoufferont pas.
Les regrets qui reviennent ne te hanteront pas. Le Seigneur te couvre de la lune de la nuit. Je proclame que l'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. Tout ce qui veut détruire ton intérieur est arrêté à ses portes. Tout doute qui veut étouffer ta foi est repoussé. Toute peur qui veut te paralyser est chassée. Toute pensée qui veut te faire baisser les yeux est dissipée. Toute amertume qui veut t'endurcir est dissoute. Toute résignation qui veut t'endormir est réveillée. Ton âme est gardée. Ton âme est protégée. Ton âme est précieuse à ses yeux. Je proclame que l'Éternel gardera ton entrée et ta sortie. Dès maintenant, dès cette minute. Ton entrée dans ce jour est gardée. Tes premiers pas sont gardés. Tes premières pensées sont gardées. Tes premières décisions sont gardées. Ta sortie ce soir est gardée. Ton repos est gardé. Ton sommeil est gardé. Tes transitions vers demain sont gardées. À toujours pour l'éternité. Ta vie entière est gardée. Ton avenir est gardé. Ton éternité est gardée. Je proclame que ta foi est ravivée. La petite flamme qui couvait sous la cendre est redevenue un feu. La confiance qui tremblait est redevenue solide. Le doute qui murmurait est devenu un murmure de louange. Tu marches avec assurance. Tu attends avec patience. Tu pries avec foi. Tu vis avec espérance. Je proclame que ta journée est couverte. Tes décisions sont éclairées. Tes relations sont protégées. Ton travail est stabilisé. Ton foyer est entouré de paix. Ton cœur est gardé. Ton âme est affermie. Ton secours vient de l'Éternel. Et maintenant, une bénédiction puissante et finale sur toi. Que l'Éternel te bénisse et te garde. Que l'Éternel fasse luire sur toi sa face et te fasse grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et te donne la paix. Que le Dieu qui ne sommeille ni ne dort veille sur toi jour et nuit. Que le Dieu qui est ton ombre à ta main droite te couvre de sa présence. Que le Dieu qui garde ton âme de tout mal affermisse ta foi. Que le Dieu qui garde ton entrée et ta sortie te conduise dès maintenant et à toujours. Que ta confiance soit renouvelée. Que ta joie soit profonde. Que ta paix soit parfaite. Au nom de Jésus-Christ, Amen et Amen. Ainsi soit-il dans ta vie aujourd'hui. Bien-aimé, si cette prière a touché ton cœur, si tu as senti la présence de Dieu, si tu as reçu cette paix, fais un acte de foi maintenant. Écris dans les commentaires. Seigneur, je relève les yeux vers toi, mon secours vient de l'Éternel. Amen. Écris-le. Déclare-le. Laisse cette phrase comme un sceau sur ta vie et sur cette vidéo. Si tu connais quelqu'un dont la foi chancelle, quelqu'un qui a besoin de relever les yeux vers les montagnes, partage-lui cette prière. Deviens un instrument de réveil et de restauration. Abonne-toi à la chaîne si ce n'est pas déjà fait, active la cloche pour ne manquer aucun réveil spirituel du matin, aime cette vidéo pour qu'elle touche plus de cœurs fatigués, et avance dans ta journée avec cette certitude. Ton secours vient de l'Éternel. Il ne sommeille ni ne dort. Il te garde dès maintenant et à toujours. Que le Seigneur te garde tout au long de cette journée. Que sa face brille sur toi. Qu'il t'accorde sa paix profonde. La journée continue, mais tu ne la continues pas seul. Le Dieu de ta foi et de ta confiance est avec toi, dès maintenant et à toujours.